Wide Angle Productions is the creative force behind Channel C. Hamu enne ma, kena yami abe adere, adere. Oyat kemathe da? Lankawe nirupana shilpinayange hot and spicy model video oyage phone ekin balanna. Ehena dammama oyage phone ekin Play Store gehilla My TV app ekak download karanna. ඊට පස්සේ කරන්න තියෙන්නේ My TV app එකේ SL model video කියලා search කරන්න. SL model video channel එකේ තියෙන ලස්සන videos බලන්න ඒ channel එක subscribe කරන්න. ඔයාගේ smartphone එකේ TV බලන අලුම trend එකට set වෙන්න. ඔයාගේ phone එක dialogue නම් දවස පුරාම කොච්චර videos බලුවත් data free.